tig los mloog yuav tham kab mob. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus, tsoom phooj tsoom ywg hmov thiab tshua. Hnub no kuv yuav rov qab los mus ntsib nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, kuv yuav los muab cov kab mob tham qhov me ntsis qhia rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws hais tias cov kab mob no nws nce mus nthuav txav rau hauv lub ntiaj teb no ho yog npaum li cas lub teb chaws. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob pem toj siab thiab nram tiaj nrag los li ntawd, muaj ib txhia nws kuj niaj hnub soj ntsuam saib txog xov xwm kuj paub hais tias kab mob kuj nce los nqis. Muaj ib txhia nws kuj tsis paub lus txawv teb chaws ces nws kuj tsis paub hais tias uas cov kab mob no nws ho yuav nthuav txav mus pes tsawg lub teb chaws lawm thiab nws ho yuav mob nce mus npaum li cas leej, nws ho yuav nqis mus npaum li cas leej. Hnub no kuv yuav muab coj los piav qhov me ntsis qhia rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov tsis tau paub hais tias hnub tim 22 lub 3 hlis xyoo 2020 no, cov kab mob vais lav corona COVID-19 no kuj nthuav txav mus txog rau ntawm 175 lub teb chaws nyob rau hauv ntiaj teb no. Xam ntawm cov mob tau ib hnub ntawd yog txog 10,600 cov mob hnyav tau ib hnub ntawd. Xam cov tuag yog 13,000 leej, sib kis dua tshiab sib ntxiv los mus xam tag nrho yog 305,145 leej. Xam cov lej hauv 175 lub teb chaws cov muaj npe, nws nce mus npaum li no lawm ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Nyob rau thaum lub 1 hlis ntuj ntawd xwb nws kuj yog tshwm sim nyob rau Suav teb xwb, nws qhuav nce kiag los rau lub 2 hlis 3 hlis ntuj tau ob lub hlis no xwb nws xam maj nce mus txog rau ntawm 175 lub teb chaws no lawm. Cov neeg kuj yog ntxiv coob kawg nkaus li ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Tam sim no nws kob tsov rog no nws yog ib kob tsov rog los mus rau hauv thoob plaws lub ntiaj teb. Nram ntej peb tsuas hnov hais tias yog ua tsov rog tsuas hnov Amelikas thiab Iraq, Iran los mus rau Suav thiab Amelikas xwb nyob rau xyoo 2017 18 ntawd. Mas ua rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa kuj muaj qhov txhawj los yeej tsis txhawj npaum li xyoo no, ntshai los kuj tsis ntshai npaum li xyoo no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Kob tsov rog no loj tshaj plaws li kob tsov rog Iraq thiab Amelikas lawm. Kob tsov rog ntiaj teb no nws mus muab tus kab mob no xam maj los mus ua rog nrog tib neeg thoob plaws lub qab ntuj no 175 lub teb chaws, tom ntej no tsis paub xyov nws tseem yuav ntxiv npaum li cas lub teb chaws ntxiv thiab. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, tus kab mob xwm txheej no raws li xov xwm hais paub hais tias kuj yog kis hauv lub teb chaws Suav tawm mus rau, nthuav txav mus rau 175 lub teb chaws xwb. Mas tam sim no kob tsov rog kab mob no kuj yog ib kob tsov rog loj tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb, txaus ntshai tshaj plaws rau tam sim no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws ho tsis txhob ntshai ntshai thiab. Yog koj tsis txhaum lawm, koj yeej tsis yuav lam tau tus kab mob no. Yog pem tau li cas qhov koj tsis txhaum koj tsis kis tau no mas yog muab txhais tau hais tias yog koj tsis mus ntsauv nrog pab pawg coob los yog koj tsev neeg ntawd nws tsis mus ntoj ncig lub teb chaws txhua txhua qhov chaw, mus nkag rau hauv lub teb chaws nws nim no kheev muaj suab npe, muaj kab mob ntawd, koj yeej yuav tsum tsis tau tus kab mob. Ces txhais tau hais tias koj tib tug neeg zoo koj yuav tsum tau txais txoj kev zoo xwb, yog koj tus neeg phem koj yuav txais tau txoj kev phem no mas yog koj ib tug neeg koj nquag ncig ntuj ncig teb, ces koj yuav mus ntsib tus neeg phem neeg zoo, ces txhaum koj ntsib tus neeg zoo ntawd nws tsis muaj kab mob kis rau koj, tiam sis koj mus ntsib tus neeg phem muaj kab mob lawm nws yuav kis tau tus kab mob rau koj, ces no koj tau txais txoj hmoov phem. Mas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws kom sawv daws ho ua tib zoo qhuab qhia tej me tub me nyuam tej tub tej ntxhais lub sij hawm no peb tig rov qab los mus nyob hauv vaj hauv tsev, txawm mus nrhiav noj nrhiav haus rau qhov txhia qhov chaw lawm los tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws yuav tau hu tej tub tej ntxhais rov qab los mus nyob ua pab ua pawg rau hauv lub vaj lub tsev kom tsis txhob mus ntsauv rau tej pab pawg coob coob, thiaj li tsis muaj kev sib kis ntawm tej kab mob no los mus. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, Thaum 6 moos sawv ntxov hnub tim 22 lub 3 hlis no, kuj xov xwm hais paub tias nyob rau sab teb chaws Amelikas ntawd kuj yog muaj kab mob sib kis yog 5403 leej, muaj npe tag nrho yog 24726 leej. Mob hnyav tau ib hnub yog 34 leej, nws tuaj yeem mob hnyav tau ib hnub ntawd. Tuag yog 290 leej lawm nyob rau sab teb chaws Amelikas. Ho yuav los mus piav txog qhov me ntsis ntawm lub teb chaws Tây Ban Nha no, mas Nyab Laj kuj hu tias Tây Ban Nha yom, teb chaws Đức. Tam sim no nyob rau lub teb chaws Đức no kuj yog ib lub teb chaws kab mob ceev thiab coob tshaj plaws mus rau Tây Ban Nha thiab Italy, mas sib kis li ntawm, kis tau li yog 22255 leej. Tuaj yeem nce ib hnub ntawd txog li ntawm sib ntxiv tau 24700 leej tau hnub lawm. Mob hnyav nce ib hnub ntawd tuaj yeem txog ntawm 16 leej, xam tag nrho muaj npe yog 25374 leej. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, qhov no peb tsuas yog los mus tshawb fawb ntawm lawv cov xov xwm ntiaj teb, es tsuas muab coj los pes qee qhov qhov me ntsis qhia rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov tsis paub lus txawv teb chaws, kom peb paub hais tias tam sim no ne tus kab mob nws ho yuav nkag mus rau hauv lub ntiaj teb no nthuav txav pes tsawg caum pes tsawg pua lub teb chaws thiab neeg ho yuav muaj mob nce pes tsawg caum pes tsawg phav leej. Mas ua rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa kom peb ho muaj qhov ceev faj txog peb tej me tub me nyuam, ceev faj txog tej niam tej txiv, tsis txhob mus ntoj ncig lub sij hawm no, yuav tsum los mus nyob hauv vaj hauv tsev mus tom liaj tom teb xwb, thiaj li tsis muaj kev sib kis txog ntawm tus kab mob, thiaj li tsis ua rau peb tsoom niam txiv kwv tij Hmoob nyob rau lub ntiaj teb no kom ntsib kev nyuaj siab. Txawm tsis hais nyob rau qhov twg los ib yam nkaus lub teb chaws twg los peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob mas peb cov tub cov ntxhais muaj ib txhia lawv kuj nyiam nyiam kev lom zem, ces kuj pheej mus ntsauv rau luag tej tsev haus dej haus cawv. Ces thaum no nws kuj muaj cov neeg twb muaj kab mob kis tuaj lawm, nws tuaj koom rau tej tub tej ntxhais nyob rau tej tsev haus dej haus cawv li peb Hmoob hais tsev teeb liab teeb ntsuab. Ua li no ces thaum yuav sib kis, feem ntau ces yuav los ntawm cov tsev tub tsev ntxhais tsev ua si, tsev teeb liab teeb ntsuab ntawd los mus. Mas peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txawm nyob pem toj roob hauv pes los kom peb nco ntsoov qhuab qhia peb tej me tub me nyuam los mus nyob hauv vaj hauv tsev kom zoo, txhob mus ua si, txhob mus ntsauv rau luag tej pab pawg coob coob lawm thiaj li tsis sib kis tau tej kab mob, yus thiaj tau txais txoj kev zoo. Hais txog nyob rau hauv lub teb chaws Nyab Laj nws kuj yog tam sim no nthuav txav los lawm 94 leej lawm. Mas cov tuag los kuj tsis tau muaj, tiam sis cov mob hnyav los kuj muaj cov mob hnyav, tiam sis mas cov muaj npe tuag kuj ho tsis tau hnov tawm hais tias ho muaj npe tuag li cas, tiam sis cov mob nce los yog 90 tawm leej. Hais li no kiag rau peb tsoom niam txiv kwv tij tsa Hmoob cov tsis tau paub lus Mab lus Suav, qhia rau kom peb sawv daws ho muaj kev ceev faj na tsoom niam txiv kwv tij tsa Hmoob sawv daws. Sib ntsib dua lwm niaj lwm zaus. Muaj lus los ntsib peb ib tsoom niam txiv tsoom phooj tsoom ywg li no xwb, vam thiab cia siab tias peb ib tsoom niam txiv kwv tij tsa, peb yuav soj ntsuam soj qab taug lw tus xov xwm no mus kom txog thaum pib mus txog rau thaum xaus, ua rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij tsa ho yuav muaj kev txhawj thiab muaj kev tsis txhawj los kom peb ho tsim nyog txhawj los peb ho txhawj, tsis tsim nyog txhawj los peb ho txhob txhawj txhawj heev thiab. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij tsa Hmoob sawv daws kom peb nco qab ntsoov hais tias tus kab mob no yog ib kob tsov rog loj tshaj plaws tam sim no thoob plaws lub ntiaj teb no, ua rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij tsa sawv daws tsis paub mus ua noj ua haus. Mas kom peb tsoom niam txiv kwv tij tsa Hmoob tig rov qab los mus saib kob tsov rog kab mob hauv lub ntiaj teb no raws cov xov xwm no mus kom tsis tu ncua rau peb tsoom niam txiv kwv tij tsa Hmoob sawv daws nawb mog. Peb sib ntsib li no lwm niaj lwm zaus mas ho rov qab los muab cov xov xwm no taug coj los qhia pem qhov me ntsis qhia rau peb tsoom niam txiv kwv tij tsa Hmoob sawv daws. Peb tsuas muab luag tej lus mab lus suav, lus txawv teb chaws coj los pem qee qhov tseem tseem ceeb li no qhia rau peb tsoom niam txiv xwb. Txawm tsis txhij tsis ntxaws npaum luag hais los qhov no qhov muab piav pem qhov me ntsis.